Kwa Baba wetu milango yote wazi, tuingie nyumbani, tuingie nyumbani. Kwa Baba wetu milango yote wazi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Milango ya huruma ya Mungu, milango wa upendo wa Mungu uko wazi mbele yetu. Tuingie, tuendelee kuonja upendo wake. Kama tutakavyosikiliza katika masomo yetu kutoka kitabu cha nabii Isaya. Isaya anatukaribisha kufikiri. Bila upendo kwa wenzetu, sadaka zetu zitakuwa bure. Hata Yesu anatukaribisha kumpenda vile vile kuwapenda wengine. Mfano anaitoa kumpenda mama au baba au mtoto kuliko mimi hafai. Si kwamba tunawachukia wenzetu, wanafamilia mpaka kumpenda yeye. Yeye mwenyewe alisema mtu anayenipenda ni lazima awapende wengine. Kwa hiyo bila kumwacha Mungu, tujitahidi kuwapenda wenzetu pia, ili katika hali zote tunaweza kuishi kama wana wa Mungu. Kabla ya kumkaribisha Kristo mioyoni mwetu, kwanza tujute dhambi zetu. Wewe uliyetuma kwa ponya wanaojuta dhambi zao, Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Wewe unayeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, tufikishe kwenye uzima wa milele. Amen. Tuombe. Mungu, umependa kutufanya sisi tuwe wana wa nuru kwa neema uliyotufadhilia. Tunakuomba utujalie tusifunikiwe na giza la udanganyifu, bali tukae daima peupe katika nuru ya ukweli. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amen. Wash yourselves, make yourselves clean, remove the evil of your doings from before my eyes. A reading from the book of Isaiah. Hear the word of the Lord, you rulers of Sodom. Give ear to the teaching of our God, you people of Gomorrah. What to me is the multitude of your sacrifices, says the Lord. I have had enough of burnt offerings of rams and the fat of fed beasts. I do not delight in the blood of bulls, or of lambs, or of he-goats. When you come to appear before me, who requires of you this trampling of my courts? Bring no more vain offerings. Increase is an abomination to me. New moon and Sabbath and the calling of assemblies. I cannot endure iniquity and solemn assembly. You new moons and your appointed feast, my soul hates. They have become a burden to me.
I am weary of bearing pain. When you spread forth your hands, I will hide my eyes from you. Even though you make my prayers, I will not listen. Your hands are full of blood. Wash yourselves, make yourselves clean. Remove the evil of your doings from before my eyes. Cease to do evil. Learn to do good. Seek justice. Correct oppression. Defend the fatherless. Plead for the widow. The word of the Lord. Thanks be to God. The response to the responsorial psalm. To one whose way is blameless, I will show the salvation of God. To To one whose way is blameless, I will show the salvation of God. I do not rebuke you for your sacrifices. Your offerings are always before me. I do not take more bulwarks from your farms, nor goat from among your hands. To one whose way is blameless, I will show the salvation of God. How can you recite my commandments and take my covenant on your lips, you who despise correction and cast my words behind you? To To one whose way is blameless, I will show the salvation of God. You do this, and should I keep silence? Do you think that I am like you? I accuse you. Lay the charge before you. Lay the charge before you. A sacrifice of praise gives me honor, and to one whose way is blameless, I will show the salvation of God. To one whose way is blameless, I will show the salvation of God. Hallelujah, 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 hallelujah. Blessed are those who are persecuted for righteousness' sake, for theirs is the kingdom of heaven. Hallelujah, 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 hallelujah. The Lord be with you. and with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. Glory to you, O Lord. At that time, Jesus said to his disciples, "Do not think that I have come to bring peace on earth. I have not come to bring peace, but a sword. For I have come to set a man against his father, and a daughter against her mother, and a daughter-in-law against her mother-in-law. And a man's foes will be those of his own household. He who loves father or mother more than me is not worthy of me. And he who loves son or daughter more than me is not worthy of me. And he who does not take his cross and follow me is not worthy of me. He who finds his life will lose it, and he who loses his life for my sake will find it. He who receives you receives me, and he who receives me receives him who sent me. He who receives a prophet because he is a prophet shall receive a prophet's reward, and he who receives a righteous man because he is a righteous man shall receive a righteous man's reward. And whoever gives to one of these little ones even a cup of cold water because he is a disciple, truly I say to you, he shall not lose his reward."
And when Jesus had finished instructing his 12 disciples, he went on from there to teach and preach in their cities. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. We bring sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring sacrifice of praise into the house of the Lord, and we offer to thee the sacrifices of thanksgiving, and we offer to thee the sacrifices of love. We bring sacrifice of joy into the house of the Lord. We bring sacrifice of joy into the house of the Lord, and we offer to thee the sacrifices of thanksgiving, and we offer to you the sacrifices of love. Sali ni ndogo ili sadaka yetu pamoja na nia zetu kubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu. E Mungu, umependa kutuletea baraka na baraka za mafumbo yako. Tunakuomba utujalie ibada zetu zitafikane na hii sadaka takatifu tunayokutolea. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Awe pia nawe. Inueni mioyo. Tumeinua kwa Bwana. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ni vema na haki. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Ulimuumba mtu kwa wema wako, naye alipolaaniwa kwa haki ulimkomboa kwa huruma yako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Majeshi yote ya malaika na watakatifu wa mbinguni wanafurahi kutangaza utukufu wako, nasi twaungana nao tukisema kwa unyenyekevu: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa yule mmoja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Ee Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema: Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema: Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi.
Fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Kwa hiyo Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Martini na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mchumba wake, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Amen. Sasa tusali kwa imani na upendo ile sala Yesu mwenyewe aliyotufundisha: Baba yetu uliye mbinguni, Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliokosea, usitutie katika kushawishi, lakini utuokoe maovuni. Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungoje kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amen. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Iwe pia nami. Amani ya Kristo. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, tujalie. Tazameni mwanakondoo wa Mungu, tazameni anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioitwa kwenye karamu hii ya mwanakondoo. Bwana, sistahili kuja kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Onjeni mwone kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Tuombe. Bwana, sisi tuliojaliwa thawabu zako nyingi sana, tunakuomba tujalie fadhili zako za wokovu, tena tusichoke kamwe kukusifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana awe nanyi. Awe pia nawe. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Twende na amani ya Kristo. Tumshukuru Mungu. We shall overcome. We shall overcome. We shall overcome someday. Oh, deep in my heart, I do believe that we shall overcome someday. We shall walk hand in hand. We shall walk hand in hand.